Quand tout s'effondre, quand tu sens que le monde s'éloigne et que le sol disparaît sous tes pas, respire. Car c'est dans la chute que l'âme du guerrier s'éveille. Ce que tu vis n'est pas la fin, c'est le commencement d'une autre version de toi. Tu as tout donné. Chaque fibre de ton être, chaque seconde de ton temps. Tu as bâti pierre par pierre, avec la sueur de ton front et la force de tes convictions. Tu as cru, d'une foi qui aurait pu déplacer des montagnes. Tu as espéré, même quand le ciel s'assombrissait. Tu t'es battu avec la fureur d'un guerrier défendant sa dernière forteresse. Et pourtant, tout s'écroule. Le sol que tu pensais si solide se dérobe sous tes pieds. Les rêves se fissurent, comme une vitre frappée par la tempête. Les promesses se brisent, leurs éclats tranchants jonchent le sol de tes certitudes. Chaque parole donnée, chaque serment échangé, tout n'est plus que l'écho d'un monde qui n'existe plus. La confiance, ce fil d'or si fragile, s'est rompu. Et dans le silence assourdissant qui suit la catastrophe, une seule question résonne, encore et encore. À quoi bon? À quoi bon avoir tant lutté, si c'est pour finir ici, seul, au milieu des ruines? À quoi bon avoir tant aimé, si le prix à payer est cette solitude glaciale? Le chemin devant toi n'est plus qu'une route boueuse qui se perd dans le brouillard. Ne t'y trompe pas, ce n'est pas la fin. C'est là, dans le noir le plus complet, dans le froid de l'échec, que le vrai combat commence. Celui que personne ne verra, celui dont personne ne chantera la gloire. Ce n'est pas contre les autres, leur jugement, leur regard, leur victoire. Tout cela n'est qu'un bruit de fond, une distraction. L'ennemi n'est pas à l'extérieur, il n'a jamais été à l'extérieur. C'est contre toi-même, contre cette part de toi qui savoure la défaite, qui trouve un confort étrange dans le désespoir. Contre cette faiblesse qui te supplie de rester à terre, là où plus rien ne peut t'atteindre. C'est un combat contre ta peur, cette bête tapie dans l'ombre qui se nourrit de tes doutes. Contre ton passé, ce fantôme qui enchaîne tes chevilles au poids de tes erreurs. Et surtout, contre cette voix insidieuse qui te murmure à l'oreille avec une douceur empoisonnée. Abandonne, c'est trop dur, tu n'y arriveras jamais, reste là, personne ne t'en voudra, abandonne. Écoute le rythme de la pluie. Chaque goutte qui s'écrase est un instant qui meurt. Chaque flaque qui se forme est un miroir de ce ciel gris. Dans ce chaos liquide, il n'y a ni bien, ni mal, ni victoire, ni défaite. Juste l'instant présent, juste le froid sur ta peau, juste le son de ton propre cœur qui bat, obstinément. La tempête a tout ravagé, le paysage de ton âme est dévasté. Mais respire, simplement, respire, sans l'air froid remplir tes poumons. C'est le souffle du survivant. Ce n'est pas encore la flamme de la reconquête, ni même l'étincelle de l'espoir. C'est quelque chose de plus primal. C'est la preuve que malgré tout, tu es encore là. Et tant que tu respires, rien n'est encore écrit. Face à la tempête, l'instinct premier est la fuite. Chercher un abri, fermer les yeux, attendre que le fracas s'apaise. Mais le guerrier, lui, ne fuit pas la douleur. Il ne lui tourne pas le dos. Au contraire, il la regarde en face, non pas avec défi, mais avec une profonde acceptation. Il comprend que ce n'est pas un ennemi à vaincre, mais un messager à écouter. Il la laisse l'envahir, l'inonder, car il sait qu'elle cache une vérité essentielle, une sagesse brute que le confort ne pourra jamais enseigner. Cette vérité, c'est que la souffrance est un feu qui peut consumer, certes, mais qui peut aussi purifier. La souffrance forge. Elle brûle les illusions, réduit en cendres l'ego et les faux semblants. Dans son creuset, ce qui est fragile se brise, mais ce qui est authentique se trempe, se renforce, devient indestructible. Chaque blessure devient alors une marque de puissance, non pas une faiblesse à dissimuler. Chaque cicatrice, une preuve de vie, la cartographie de nos batailles et de notre résilience. Elle raconte une histoire, celle d'une chute, mais surtout celle d'une reconstruction. C'est là que réside le véritable choix. Ce n'est pas de choisir d'éviter la chute, car la chute est inévitable. Elle fait partie du chemin. Le choix est plus simple, plus fondamental, et il se présente à chaque instant de désespoir. Tomber et rester à terre, laisser la boue et le froid nous engloutir, accepter la défaite comme une fin. Ou tomber, sentir le choc, accepter la douleur, épuiser dans les tréfonds de notre être la force de se relever. Pas une seule fois, mais encore, et encore, et encore. Chaque fois plus fort, chaque fois plus conscient, chaque fois plus vivant. La force ne vient pas des mots.
Les promesses que tu te fais à voix haute s'envolent avec le vent. Les grandes déclarations ne sont que de l'écho dans le vide si elles ne sont pas suivies par le poids de l'action. La véritable puissance ne se crie pas sur les toits. Elle se forge. Elle vient des actes répétés dans le silence. Chaque geste, encore et encore. Chaque muscle qui brûle. Chaque goutte de sueur qui tombe sur la terre froide. C'est une conversation intime entre ta volonté et tes limites. Une conversation sans témoin. C'est dans ce silence, quand personne ne regarde, que tu affrontes la vérité. Pas d'applaudissements, pas de public. Juste toi, l'air froid de la nuit et le son de ton propre souffle. C'est là, quand personne ne t'encourage, que tu dois devenir ton propre soutien. Ta propre flamme dans l'obscurité. Chaque répétition est un défi lancé à la voix qui murmure d'abandonner. C'est dans cette solitude choisie que naissent les vrais guerriers. Pas sur le champ de bataille, mais dans l'arène de leur propre esprit, bien avant que le combat ne commence. La discipline, c'est l'art de choisir ce que tu veux le plus, plutôt que ce que tu veux maintenant. C'est faire ce que tu dois faire, même quand ton cœur, lourd de fatigue, dit non. C'est le pacte que tu signes avec ton futur toi, écrit avec la sueur et l'effort. C'est te relever même quand tu es seul, fatigué, perdu dans le brouillard du doute. C'est dans ces moments, quand l'épuisement te crie de t'arrêter, que tu découvres de quoi tu es réellement fait. Chaque pas en avant est une victoire. Le monde n'appartient pas aux talentueux. Le talent est une étincelle, mais il ne peut à lui seul entretenir un feu. Il promet un départ rapide, mais ne garantit pas l'arrivée. Il appartient aux disciplinés, à ceux qui se présentent chaque jour, à ceux qui nourrissent la flamme jour après jour, avec le bois de la persévérance, à ceux dont la constance devient une force de la nature, inarrêtable. La discipline est ta forteresse. Elle transforme la douleur en puissance, la routine en rituel, et le doute en certitude. Elle est le marteau qui sculpte le chef-d'œuvre que tu es destiné à devenir. Elle est le chemin qui mène de la promesse à la réalité. Alors, quand l'aube se lèvera, tu ne seras plus le même. Chaque cicatrice racontera l'histoire d'une bataille gagnée contre toi-même. Et dans le calme du matin, tu sauras que tu n'as pas seulement survécu à la nuit. Tu l'as conquise. Regarde-toi. Tu as survécu à tout ce que tu croyais insurmontable. Tu portes en toi la flamme du guerrier. Elle brûle. Même dans la tempête. L'échec n'est qu'une étape. La peur n'est qu'une illusion. Et la douleur est le prix de la transformation. Alors, lève-toi. Redresse ton dos, respire et avance. Le monde a besoin de ton feu. Réveille ton âme. Marche en guerrier. Et n'oublie jamais, le plus fort, ce n'est pas celui qui ne tombe jamais, c'est celui qui se relève, toujours.